Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, Rogério Tiago Lobato, atualiza progresu servisu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Tersa-feira, loron 3 fulan Juñu tinan 2025, Prezidente RAEOA Rogério Tiago Lobato hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili. Rogério Lobato dehan, nia parte presiza atualiza kualkér atividade ne'ebé autoridade hala'o iha Oekusi ba xefe governu. Iha enkontru refere, troka mós impresoens ho xefe governu, oinsá mak bele dezenvolve rai Oekusi ba futuru ne'ebé di'ak liu ba ema hotu nia interese, aleinde ne'e, sira mós ko'alia kona-ba asuntu desentralizasaun. Ne'e duni kona-ba atividade sira ne'ebé autoridade halo iha Oekusi. Tenke mai informa señór Primeiru-Ministru, troka impresoens ho nia, ko'alia kona-ba oinsá mak atu halo Oekusi bele la'o ba oin, ho dezenvolvimentu ida ke di'ak, ne'ebé bele abranje ema hotu-hotu nia interese. Ne'e maka ami rua, señór Primeiru-Ministru dada lia kona-ba prosesu desentralizasaun, la'ós iha Oekusi de'it, ne'e? La'ós, ne'e? Señór Primeiru-Ministru nia halo esforsu atu halo desentralizasaun iha Timor-Leste laran tomak. Naturalmente ke Oekusi mós desentralizasaun sei to'o iha ne'ebá. Tenke prepara tempu ida, iha tempu ida naruk tenke prepara Oekusi para kuandu to'o iha tempu ne'ebé atu halo desentralizasaun, bele halo desentralizasaun liuhusi prosesu ida ne'ebé demokrátiku, ne'e? Ho eleisoens, partidu sira bá konkorre, sira ne'ebé manán, sira maka. No hanesan Prezidente Autoridade RAEOA, sei halo preparasaun di'ak liután iha Oekusi, nune'e ba futuru Oekusi mós bele implementa desentralizasaun. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.